Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 10 Desanm. Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden in ozordi apremidi ordonnen ki sa sizyenm sispe i pey 2 milyon dolar ansanm avek en garanti par de dimoun lavaler 500 000 roupi sakenn konman sekirite. Sa i de parmi bann kondisyon prensipal ki ganny enpoze kont sa sispe dan sa ka 50 milyon dolar ki ti disparet an 2002. 2 milyon dolar, sa i sonm ki Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, in demande ki sa sizyenm sispe i peye pour li ganny large lo kosyon. An plis ki sa, in demande ki i annan de dimoun ki pou kapab garanti li lo en sonm 500 000 roupi sakenn. I osi annan lezot kondisyon ki'n ganny enpoze lo sa sizyenm sispe pour li kapab ganny large lo bail. Sa i ki i pa kit pei san lord Lakour, remet son paspor e lezot dokiman vwayaz avek Lakour, pa enterfer avek lanket e temwen, raport kordgard pli pre toulezour. Nou pa konnen si sa sispe pou pey sa larzan ki pe ganny demande pour peye pour li ganny large lo kosyon. An tou ka, si i pa pe satisfer sa kondisyon, i pa pe pey sa larzan, ki vedir sa sizyenm sispe pou kontinyen ganny detenir ziska ki i kapab pey sa sonm larzan, sa 2 milyon dolar e sa de garanti ki pou sinyen pour en valer 500 000 roupi sakenn. Komisyon Antikoripsyon ti'n prezant Lakour avek en aplikasyon pour demande ki sa sizyenm sispe i kontinyen reste an detansyon lapolis. Dan son bann largiman dan Lakour apremidi, avoka pour ACCS dan sa ka, Anthony Juliette, ti fer resorti ki apre lafouy ki ti ganny fer kot propriyete sa sispe, plizyer rikord gouvernman ti ganny dekouver ki demontre lenplikasyon mari sa sispe dan sa 50 milyon dolar. Parmi sa bann dokiman, i osi dosye orizinal ki kontenir lenformasyon lo sa 50 milyon dolar e posibleman fason ki'n disparet. Avoka in fer sorti ki bann larepons sizyenm sispe ler i ganny kestyonnen i vag e rezet bann lakizasyon. Me ki i annan levidans ki larzan in sorti dan kont sispe nimero 1 pour al dan son kont. In osi azoute ki sizyenm sispe in zwe en rol enstrimantal dan kreasyon plizyer lakonpannyen e veikil finansyel ki'n ganny servi pour detourn larzan sorti dan sa 50 milyon dolar. An plis ki sa, i dir sa bann dokiman i montre en lyen biznes ant sispe nimero 6 e sispe nimero 1. Avoka ACCS in osi prezant en let ki dir sorti kot sa zonm Lostrali ki sispe nimero 6 ti dir pe ansarz sa kont ki lo son non Lostrali kot larzan ti a pe ganny transfer. Sa endividi in rezet sa alegasyon e dir ki li zanmen in annan kontrol lo sa kont, me sete plito sispe nimero 6 ek son mari ki ti pe zer sa kont. Pour fer rapel, ti annan kat transfer ki ti ganny fer lo sa kont par sispe nimero 1 ant Zanvye 2007 ziska Novanm 2010, ki an tou ti fer en pe plis ki 700 000 dolar ki ACCS i krwar i sorti dan sa 50 milyon. Avoka ladefans Joel Camille in rezet sa bann largiman dan sa laplikasyon e ti pe demande ki son kliyan i ganny large lo bail an dizan ki ti napa okenn referans ki sa bann dokiman ki'n ganny dekouver ti enplik son kliyan, me ti plito son mari ek sispe nimero 1. In osi dir ki napa okenn lyen ki sa bann biznes ki'n ganny nonmen an relasyon avek sizyenm sispe i annan pour fer avek sa 50 milyon ki manke. In osi kestyonn otantisite sa let an vi ki i mank en apostil ki ganny demande par lalwa. Sispe nimero 6 pou repas ankour Vandredi prosen, le 17 Desanm, ansanm avek sa senk lezot sispe, pe enport si in satisfer bann kondisyon preliminer pour bail. Sispe nimero 6 ti ganny arete le 26 mwan pase e ti pas ankour le 29 e ti pe ganny detenir konman en sispe pour lofans blansisaz larzan anba lalwa kont blansisaz larzan e finansman terorizm. E touzour ankor apremidi, ler sa sizyenm sispe dan ka disparisyon 50 milyon dolar ti pe sorti, ti annan en serten lesanz parol ant de zofisye lapolis avek editer an sef e zournalis Lazans Nouvel Sesel, Rasen Vanier. La enn sa zofisye lapolis ti sezi telefonn Rassen. E Msye Vanier, ki osi chairman Lasosyasyon bann Travayer Medya, AMPS, in dir ki a sa moman i ti pe servi son telefonn pour tir portre, en keksoz ki bann medya ofisyel i annan drwa fer dan bann landrwa dezinyen an kour. Se dan ver 4h30 apremidi ki Rassen i dir in ganny rann son telefonn. Mon'n al kot Kordgard e mon'n rankontre Komisyoner de Polis ki'n dakor deswit pour entervenir pour fer rann mon telefonn. Letan mon'n vini pour repran mon telefonn, mon'n ekstrememan sirprann par ki mannyer lapolis in reazir ase violaman anver mwan, bann menas en pti pe ase for. Mon'n en pe soke ki mannyer bann keksoz in ete. Mon pe demande, mon dir, be eski nou dan en eta de drwa? Sa bann keksoz i en pe drol, konmsi dan nou sosyete ozordi ki lapolis i reakte koumsa. Apre ki nou annan en espes lesanz verbal ki'n arive koumsa, mon'n al war Msye Desnousse, e Msye Desnousse in donn mwan mon telefonn, in demann mwan leskiz, in dir mwan i pa tro konpran konmsi ki mannyer keksoz in ete. Me selman pour nou bann zournalis ganny trete koumsa, i ti en pe imilyan. Sa senk sispe dan ka lenportasyon e trafik sa plis ki 142 kilo drog e osi pour trafik imen in repas an kour apremidi e lakour in ordonnen ki zot rimann pour ankor 14 zour. Sa pour kot prizon Montagne Posée, kot zot ti pe rimann depi dernyen fwa ki zot ti pas an kour. Nou rapel ki dan sa ka, lofans trafik imen i an relasyon avek Andy Bistoquet, en zabitan Anse aux Pins, ki ti'n raporte manke e ki ti fek retourn Sesel en pe zour pase, ki lapolis i sispekte i ti ganny esanze pour drog. Tou le senk sispe pou repas an kour le 23 Desanm. Ozordi i lazournen drwa imen e tenm ki'n swazir se egalite, redwir bann inegalite e pa les personn deryer. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Komisyon Drwa Imen Sesel in dir ki sa tenm i anliny ek son manda. Depi son kreasyon, SHRC in promouvwar respe dinyite imen, i drwa absoli ki garanti pour tou dimoun depi son nesans ziska son lanmor. Komisyon Drwa Imen i dir ki dan son lalit kont bann inegalite, zot bi a long term konman en komisyon se pour kree ledikasyon e sansibilizasyon ki lev drwa imen pour fer li ki i annan transformasyon pozitiv e kot drwa imen i ganny son vre plas dan sak lenstitisyon e ki zot o sant tou polisi e lalwa. Sa komisyon i dir ki atraver bann lanket konsyansye e lobzervasyon, i adres bann vyolasyon drwa imen e atraver bann mekanizm apropriye ki an plas. Komisyon Drwa Imen Sesel i termin son mesaz an dizan ki pour kapab akonpli son lobzektif, en bon relasyon travay avek Leta, ki enkli respe mityel rol sakenn, i touzour sa lakle. E Sesel in zwenn ansanm avek larestan lemonn pour komemor Lazournen Drwa Imen. E dan son mesaz pour sa lokazyon, Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy i envit tou dimoun pour reflesir lo ki mannyer egalite e kot napa diskriminasyon i labaz pour protez e promouvwar drwa imen pour tou dimoun. Madanm Tirant-Gérardy i kontinyen son mesaz an dizan ki ler sitwayen i kapab ganny akse e zwir zot bann drwa fondamantal konman en sosyete, konsern e konplent dimoun i kapab ganny adrese. Sa pour asire ki tou dimoun i ganny enkli e permet sak sitwayen pour partisip dan prosesis pour fer desizyon ki afekte zot lavi. E Lasosyasyon pour Drwa e Lenformasyon e Demokrasi, ARID, ansanm avek en nouvo groupman ki apel Freedom Cell, in dir ki drwa bann dimoun ki pa oule pran vaksen kont COVID-19 i devret ganny respekte. Sa in pandan en konferans lapres konzwent ki zot in fer bomaten kot biro CEPS kot Orion Mall. Sa konferans lapres i koensid avek Lazournen Drwa Imen. Dan en deklarasyon ki zot in fer sorti pandan sa konferans lapres, ARID e Freedom Cell in dir ki devwar gouvernman pour protez drwa tou bann sitwayen e zot pe demande ki napa okenn lalwa ki ganny fer ki pou fer li mandatwar pour tou dimoun pran vaksen. Zot dir ki bann tel lalwa pou en vyolasyon drwa imen e akse dan tou bann landrwa e servis piblik e osi drwa mouvman dimoun pa devret ganny baze lo en paspor medikal oubyen dan sa ka, paspor vaksinasyon kont COVID-19. Normalman, si en dimoun i pran vaksen, savedir i sipoze annan iminite. Savedir ankor, parey WHO in montre nou, pour dir i annan proteksyon. Savedir li menm li, i ganny proteze. Parey lontan, si mon al dan en pei kot i annan serten maladi, mwan avan mon al dan sa pei, mon pran vaksen. Letan mon al dan sa pei, mon pa fors personn dan sa pei pour pran vaksen akoz mon pe vini. E lot keksoz se ki nou kontinyen met lanfaz la, se ki drwa. Mwan mon annan drwa pour pa pran, e ou pour defann ou lekor, ou pran. So sa ki nou pe met lo latab. Prezan pa kapab fors bann dimoun ki pa le pran, akoz bann dimoun ki le pran, li i annan serten desizyon pour li fer. E zisteman, parey ou pe dir drwa, i drwa en dimoun pour li pa pran vaksen si i anvi pa pran. Me i osi drwa en anplwayer, e osi en shop owner osi, li pou fer son lalwa. Si en dimoun pa'n pran vaksen pour li pa aksepte sa dimoun pran vaksen. Ankor, son desizyon i bezwen baze pirman lo lasyans. Letan i anons bann dimoun ki'n mor avek COVID, plizyer fwa in dir ki zot pa'n pran vaksen. Savedir montre ki pli bokou dimoun ki pe mor avek COVID isi Sesel, i bann ki pa'n pran vaksen. Sa i tandans pour le moman. Lo domenn medikal, lo kote vaksinasyon, i annan trwa faz ki tou vaksinasyon i bezwen pran plas. E bokou sa bann vaksinasyon se moman i dan dezyenm staz. E bokou bann eksper medikal pe dir koumsa, i one of the biggest trial lo human beings ever in the history of limanite. Sa ki zot pe dir. Zanmen deza annan sa. Parey ou'n dir sa, unprecedented ki zot pe fer trial lo human being. Me selman COVID osi, premye fwa, so kote zot pou fer sa trial? E trial ki'n fer so far, vaksinasyon in montre ki i increase ou antibody dan ou lekor. Malgre ki ou kontrakte COVID, ou kapab propaze. En lot pwen ki'n sorti dan sa konferans lapres i ki i annan bann landrwa travay ki pe refize donn travay bann dimoun ki pa'n pran vaksen. Dan kote ARID, nou enterese avek sa bann vyolasyon drwa ki ganny fer, OK? Dimoun i bezwen travay. Nou pe dir dimoun al travay, napa safety net byen byen, i la, i la lezer, sepa kwa. Me selman si, par egzanp, mon annan legzanp en madanm ti koz ek mwan. I dir mwan koumsa, son mari i travay stevedore. Son mari is a breadwinner, OK? Me i pa anvi pran vaksen, i pa believe at all dan vaksen li. Pa akoz i malad, i pa anvi, me i napa swa, i annan en fanmir pour li sonnyen. So, in bezwen al pran sa. Be dizon donk ki sa dimoun, letan in pran, apre i ti tonbe. Be i ti tonbe, sa dimoun? In sanse. I pa'n ariv li nanryen. Me kantite dimoun ki ou konnen ki'n pran vaksen, ki'n akoz vaksen, ki'n tonbe, ki'n mor? Mwan, to be frank, mon napa en sif sa. Me selman en bon pe call mon gannyen. Dan en lot mesaz pour sa lokazyon, sa fwa si sorti kot Citizens Democracy Watch Seychelles, li dir ki tou dimoun i egal devan lalwa e i annan drwa avek proteksyon egal e menm lavantaz devan lalwa, malgre son nasyonalite, landrwa kot i reste, son seks, son etnik, kouler, larelizyon, lalang e tou lezot stati devret ganny trete parey e avek respe. CDWS i dir ki i regretab ki nou kontinyen vwar dan tou sosyete atraver lemonn ki diskriminasyon, marzinalizasyon e neglizans i persiste kont bann minorite relizye, etnik ou nasyonalite, bann pep otonom, dimoun avek dezabilite, bann migran, dimoun aze, bann zanfan, fanm e group LGBTI. CEPS, lo son kote, platform sosyete sivil, CEPS, in dir ki ozordi i sa zour i kouronn bann zefor kontinyel ki pe ganny fer pour promouvwar drwa imen e i osi enportan note ki i responsabilite sak endividi pour edik nou lekor lo nou drwa e responsabilite pour nou kapab pran bann desizyon pli efektiv kot i konsern nou drwa imen. E ki dan sa laspe, CEPS i reste angaze pour inisye bann aktivite ki promot drwa imen dan Sesel. E lo son kote, parti United Seychelles in dan son mesaz pour sa lokazyon dir ki dan sa peryod pandemi COVID, i pli enportan ki zanmen ki drwa imen tou sitwayen i ganny respekte. Dirizan sa parti i dir ki fodre pa ki COVID-19 i ganny servi konman en leskiz pour anpes sitwayen egzers zot drwa, sirtou zot drwa pour eksprim zot lekor e rasanble libreman. E Lasanble Nasyonal in osi sezi sa lokazyon pour met lanfaz lo lefet ki drwa imen i o sant zot travay e ki drwa imen i garanti dan Konstitisyon. Bidze Komisyon i 18 517 000 roupi. E dan son lentrodiksyon, Komisyoner Komisyon, Me De Silva, in dekrir sa lannen konman istorik pour Komisyon, kot parmi lezot, son lalwa in ranforsi pour li vin en lenstitisyon endepandan, in fer progre dan lanket e prosekit sispe dan pratik. Speaker Roger Mancienne in pran sa lokazyon pour reafirm langazman pour tenm sa lazournen. Tenm ki pe ganny selebre ozordi dan lemonn antye, se egalite. E an soutit, redwir inegalite pour promot drwa imen. Mon krwar sa i santral avek nou misyon konman Lasanble Nasyonal Sesel. Lo son kote, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, i dir ki Konstitisyon i met lanfaz lo egalite e bann drwa ki sitwayen i annan. I neseser, Mister Speaker, konman kan ki nou evolye, pour nou pa zanmen bliye ki drwa imen i reste la toultan e drwa ki en dimoun i annan pa zanmen perdi. Kwa ki si en dimoun in ganny arete pour en lofans, kwa ki si en dimoun pe ganny onore pour en keksoz ki'n fer, drwa a sak endividi pour bann drwa ki ganny ekri e ki ganny met lanfaz lo atraver nou Konstitisyon, i reste, si oule, sakre. Kanta dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, i remersye tou bann ki pe protez drwa bann sitwayen. Remersye bann lenstitisyon ki pe protez nou bann drwa, Komisyon Drwa Imen li menm, Lakour Konstitisyonnel, nou bann avoka, nou bann parlmanter, Ombudsman, ek tou sitwayen Sesel ki pe fer zot bout pour zot protez, prezerv e uphold nou Konstitisyon. E nou demann leskiz pour sa pti fot reportaz ki'n arive. Zisteman, i annan Komisyon Anti-Koripsyon ki'n fer sorti ki bidze ki'n gannyen i pa ase pour fer sa travay ki li avek son bann partner i annan pour fer, e Minister Finans in aksepte ki sa komisyon pou bezwen plis resours, menm dan premye kar lannen prosenn. Tou sa in sorti pandan deba lo bidze sa komisyon dan Lasanble Nasyonal. Bidze Komisyon i 18 517 000 roupi. E dan son lentrodiksyon, Komisyoner Komisyon, Me De Silva, in dekrir sa lannen konman istorik pour Komisyon, kot parmi lezot, son lalwa in ranforsi pour li vin en lenstitisyon endepandan, in fer progre dan lanket e prosekit sispe dan pratik koripsyon. Me i bezwen plis resours pour fer son travay, e sa i enkli lo kote sekirite osi. Sekirite, parey mon'n dir, i pa ti dan nou plan lo sa lanpler, e sa i en keksoz ki ou pa vwar dan nou bidze, e nou pou bezwen reviz sa. Akoz sa, kan mon ti'n mete, ti'n ganny redwir, be selman la nou'n fer en ka pour nou ganny sekirite, parey mon pe dir, pour menm en sekirite, en allowance sekirite pour nou bann staff. Sa nou bezwen revwar. E menm en pe sa bann benefis ki lapolis i gannyen, ki nou, nou staff pa gannyen. Sa osi en keksoz ki nou pou bezwen diskite avek Minister Finans. Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, in aksepte ki Komisyon e lezot lazans pou bezwen plis resours pour montre ki bokou lamannman ki'n annan dan serten lalwa, tel ki lalwa kont blansisaz larzan e lalwa kont finansman terorizm, pe efektiv. E sanmenm sa ki konzwentman nou'n diskit avek ACCS, e definitivman, Onorab, ki nou pa pou kapab esper mid-year review, nou pou bezwen kapab donn en pe plis resours bann law enforcement agencies dan premye kar lannen prosenn, e diskisyon avek zot pour nou fer sir ki sa lalit ki zot in pran, ki zot in konmanse, e nou kapab demen annan rezilta. Tou bann manm prezan in vot an faver bidze sa komisyon. Apre Komisyon Anti-Koripsyon, Lasanble in osi aprouv bidze TRNUC 49 milyon e pour FIU 19 milyon. Manm in osi aprouv bann sonm larzan pour pret bann lantrepriz piblik, bann don devlopman e bann sibvansyon. Sa i fer ki Lasanble ozordi in fini aprouv bidze pour lannen prosenn. Sa i pour en sonm 10.09 bilyon roupi. Lasanble pou zwenn ankor Mardi, kot i pou konsider plizyer prozedlwa. Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers pou kapab travay dan en fason pli efikas, la ki in donn en donasyon 98 laptop, scanner e lezot akseswar elektronik avek Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP. Se ti reprezantan UNDP pour Sesel ki baze Moris, Amanda Serumaga, ki ti prezant sa bann lekipman teknolozi lenformasyon avek Minis Naadir Hassan dan en seremoni bomaten kot biro sa minister Liberty House. We're grateful to be able to partner with the government of the Seychelles with respect to many aspects that we were able to discuss today, but in particular with your digital transformation strategy. We all know in the new normal there's going to be different ways of working, and one of them is to proceed to paperless government systems, but also helping government systems attain the efficiencies that they can through being able to work remotely, being able to process documentation faster, in a sense, making also an ease of doing a business. This consignment of IT equipments, which include laptops and other electronic gadgets, comes at an opportune time when the government is moving forward with its plan to digitalize its services to become more efficient. As we start laying the foundation to launch the digital economy, the government has to lead the process and lead by example by digitalizing the public service in order to enable its system to do more with less. The COVID-19 pandemic has shown not only us, but the world, that we have to change our normal way of doing things. We have to adapt and adopt new ways of doing things, and the use of technology in our everyday work is no longer an exception nor a luxury, but it is the norm. As the custodian of our country's financial system and economy, my staff have worked tirelessly during the testing time to ensure that the government honors all its obligations and commitments. And more often than not, they have done this by working from home. It has not been easy because we have faced many technological challenges. However, they have persevered. I have to say that I am proud of my team, and I thank them for their hard work. This consignment being donated by the UNDP today will go a long way in guaranteeing business continuity during any crisis for my ministry. Dan son sesyon sa semenn, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal ti ekout Msye Peter Boniface, ki ti paret devan konman en konplenan. Msye Boniface i dir ki i ti ganny mete 4 mwan dan prizon dan en kaso soliter akoz i ti pe sey aranz en group isi Sesel sa letan. I dir i ti ganny large an 1988 e ti ganny demande pour kit pei kot in al fer 28 an an egzil Langleter. Msye Boniface in dir ki in osi ed bokou dimoun avek son pouvwar dibyen. E mon ti osi deside ki mon pou fer tou pour sey retourn sa bon natir ki nou ti annan, sa lanmour nou kanmarad. Mon ti fer sa atraver sante, mon ti fer en kantite sante kot mon kont bann soufrans ki dimoun pe pas ladan, e mon mesaz se toultan ki nou bezwen viv ansanm dan lanmour e lape. Mon ti ekrir lartik e mon ti rann servis mwan menm pour donn en bon legzanp. Mon ti isi ant lannen 79 ziska ler mon ti ganny pouse an 88, pre 9 an, 10 an mon ti isi. Pandan sa letan, mon ti fer mannyer ede kot mon kapab. Mon ti ed en kantite dimoun avek bann problenm lespri, bann problenm ki annan pour fer avek black magic. Mon ti ed kantite dimoun dan SPUP, ti annan kantite zanmi dan larme, dan lapolis, sa ki ti kriy mwan, mon ti ale. E osi devan komisyon yer, ti Msye Roy Finesse ki ti retournen pour vin kontinyen donn plis detay dan son bann ka ki ti'n deza prezant devan Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon. E temwannyaz Msye Finesse ti dernyen ka pour sa lannen e komisyon i ekspekte repran travay le 10 Zanvye 2022. Lapolis in raporte ki lanket e loperasyon resers ki pe fer pour retrouv Jean-Marie Alcindor, sa zonm 54 an ki'n ganny raporte manke Glacis, pe montre ki Jean-Marie pa'n perdi ni disparet. Sa i vin apre ki omwen de dimoun in konfirm avek lapolis ki zot in vwar li pandan lazournen yer ek avantyer dan rezyon Glacis, kot enn parmi le de in menm raporte konmkwa in enterakte avek li. Pour konplet son lanket e loperasyon dan sa ka, lapolis pe alor ankor enn fwa demann Jean-Marie Alcindor pour raporte oubyen kontakte kordgard pli pre irzan. Sekter tourizm e distrik Takamaka in perdi en manm devwe e pasyonnen, Madanm Tessie Elinas, ki'n mor resaman. Madanm Elinas, ne Desaubin, in fer en karyer prensipalman dan lendistri lotelri, kot in travay pour Caroline United Touring, Victoria Turtle Bay Apartments and Restaurant e pli tar lotel Bougainville. I ti direktris lekol Takamaka avan ki i ti marye e al viv Grann Bretanny. Apre ki i ti retourn Sesel an 1974, Madanm Elinas in konmans plizyer biznes, enkli konstriksyon lotel Alamanda. Madanm Elinas i kit deryer son mari Mike, avek ki in marye pour 64 an. Mersi pour swiv sa bilten. Bonswar e bon wikenn.